Om Swastiastu. Inggih pidaging nawegang titiang majeng ring para atiti sami sane wangiang titiang. Duaning puniki sampun janten kadi panemaya, acara Satya Semaya lan pangukuhan pangurus Pansepetonan Ageng Trah Arya Kuta Waringin, rahinane mangkin nemonin rahina Wraspati Kliwon, wuku Langkir, tanggal Masehi 1 Oktober, warsa 2020 jagi kawitin titiang. Pinih ajeng mantuka ring Ida Sulinggih sane maraga suci sane wangiang titiang. Wakil Gubernur Bali sane mustikayang titiang. Ida Dalem Semara Putra sane kusumayang titiang. Kadis Perhubungan Provinsi Bali sane wangiang titiang. Saba Pandita, Saba Walaka, Paruman Panglingsir taler Pangurus Agung Pasemetonan Ageng Trah Arya Kuta Waringin sane wangiang titiang. Para panglingsir, asapunika taler para atiti sane nyarengin acara puniki ring genah soang-soang sane taler wangiang titiang. Malarapan antuk manah suci nirmala, ngiring ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mugi-mugi acara rahinane mangkin sida mamargi antar, labda karya sida purna tur sidaning don. Inggih kadi asapunika swagata atur titiang, acara tincapan titiang antuk menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Para atiti mangda ledang ngadeg. Kalanturang antuk pembacaan naskah Pancasila. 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 Satu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Selanturnyané nguncarang puja pangrastiti. Om Swastiastu. Om Anubhadra Krato Yantu Wiswatah. Om Suklabaramadharam Wisnu Sasiwarnam Caturbhujam Prasana Wadanam Dhyayet Sarwa Wigna Pasataye. Om Sri Ganesaya Namah, Sri Gurubhyo Namah, Sri Saraswati Namah, Sri Kula Dewa Watabhyo Namah, Om Sri Mata Pitrabhyo Namah Hari. Om Tat Sat Ekam Ewam Dwitiyam Brahma Om Bhur Bhuwah Swah Tat Sawitur Warenyam Bhargo Dewasa Dhimahi Dhiyo Yo Nah Pracodayat. Adityasya Namaskaram. Yo Kurwantu Dina Dina Jana Mantram Sahrastu Darindra Tasyanam Jayate. Om, Om Hyang Widhi Wasa, kami bersujud memujamu, wahai penguasa jagat raya, sebagai guru sejati, sumber segala pengetahuan. Dewatan pujam terkasih dan ibu bapa semesta ini, maha benar Engkau yang Tuhan, Ia hanya satu tiada duanya. Kami puja Engkau yang Tuhan sebagai pengendali tiga dunia. Tiga waktu, sumber cahaya maha suci yang memancar, menerangi akal budi kami, siapa pun yang bersujud memujamu dengan bakti dan kepercayaan yang teguh setiap hari dalam 1000 kali kelahirannya ke dunia ini akan terbebaskan dari kemiskinan dan selalu menang, oh Hyang Widhi. Segala puji kami haturkan kepadamu, karena berkat anugerahmulah acara Satya Semaya Patra Aka ini dapat terlaksanakan dengan baik sebagaimana adanya. Oh Yang Tuhan utawi Yang Widhi Wasa, Engkaulah yang selalu memelihara, menghidupi, dan melindungi semua yang ada. Berikanlah kami semangat agar kami tetap teguh menjalankan kewajiban-kewajiban hidup di dunia. Tunjukkanlah yang benar itu benar agar kami dapat mengikutinya, dan perlihatlah yang salah itu salah agar kami bisa melaluinya, oh Yang Widhi. Pelebur jagat raya ini, segala yang ada berasal darimu, dan kepadamulah semua akan berkembali. Karena itu kami selalu bersujud memohon dan berdoa, bimbinglah kami menuju jalan yang benar. Tuntunlah kami ke arah jalan yang terang, bebaskanlah kami dari pusaran duka derita dunia ini untuk dapat bersatu kembali denganmu. Om Ayu Werdi, Yasa Werdi, Werdi Pradnya Suka Srem Dharma Santana, Werdi Sasantu Te Sapta Hridaya, Yata Meru Sthitu Dewa, Yawat Gangga Mahitala Candraka Gagana, Tawa Dwijayam Bhawet. Om Dirga Astu Astu Tat Astu, Awighnam Astu Tat Astu, Astu Subham Astu Tat Astu Astu Namah. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Tat Astu Astu Namah. Selama gunung tetap berdiri tegak di atas bumi, selama air sungai terus mengalir, selama bulan dan matahari masih memancarkan sinar, cahayanya. Semoga selama itu pula harmonis dan kejayaan selalu didapatkan di dunia ini. Mulialah, berbahagialah, sempurnalah, damailah selalu. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Om Santi, Santi, Santi Om. Para atiti durusang mawali malinggih. Para atiti sane wangiang titiang, acara selanturnyané miarsayang lagu Pasemetonan Ageng Trah Arya Kuta Waringin. Inggih durusang. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara kalanturang antuk panyanggra atur saking panglingsir Jeroan Gedé Bindu. Inggih durusang. Om Swastiastu. Suksema ring panganter parikrama. Micayang galah ring titiang, jagi matur samatra ring galah dahat mabuat puniki. Bapak Gubernur Murdaning Jagat Bali sané kaangganing olih Bapak Wakil Gubernur sané mustikayang titiang. Palungguh Ida Dalem Semara Putra sané dahat mustikayang titiang. Panglingsir Manca Agung Ida Sri Aji Tegal Besung sané kusumayang tiang. Panglingsir Arya Kenceng sané prasida ngrauhin sané kusumayang titiang. Panglingsir Arya Sentong sané prasida ngrauhin sané kusumayang titiang. Panglingsir Arya Belog sané prasida ngrauhin sané kusumayang titiang. Panglingsir Arya Kanuruhan sané prasida ngrauhin sané kusumayang titiang. Panglingsir Arya Pangalasan sané prasida ngrauhin sané kusumayang titiang. Bapak Pejabat Perbekel Desa Mekar Buana lan para praju desa adat lan dinas Desa Bindu sami sané wangiang titiang. Para semeton ageng trah Arya Kutawaringin, utusan saking kabupaten kota sajebag Bali sané tresna asih titiang. Para pamidara pangrauh sami sané tan sida antuk titiang nyara siki-siki sané dahat suksmayang titiang. Malarapan antuk manah suci nirmala, titiang punika panglingsir jeroan Gedé Bindu, taler palidiji semeton titiang sami, angga dadia trah Arya Kutawaringin, sané wénten ring Désa Adat Bindu, Désa Mekar Buana, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, rumasa garjita tur angayu bagia pisan duaning Ratu Ida Dané pamidara sami prasida rauh utamayang titiang, Bapak Gubernur sané kaangganin olih Bapak Wakil Gubernur, Palungguh Ida Dalem miwah pangrauh sami tur sami mistayang pamargi sané utami. Ratu Ida Dané sareng sami mungguing satia semaya lan pangukuhan pangurus semeton ageng trah Arya Kutawaringin puniki nuju dina Wrespati Kliwon wuku Langkir nemuning Purnama Kartika masa Isaka warsa 1142. Samaliha napak pisan ring pawatekan dina sané kabaos watek manusa wantah galah dahat mautama nintinin indik paiketan pasemetonan. Taler yéning kamanah antuk titiang, parikrama sakadi puniki wantah sinalih nunggil pamargin agama, santukan tetuek satia semaya puniki wantah nyinahang bakti ring leluhur Utari Betara Kawitan. Ratu Ida Dané para pamidara sami, pamekas para semeton titiang samatra, nguningayang titiang mungguing panglingsir titiang rauh ring jagat Bindu puniki, duk warsa 1740, 1740 tarih Masehi, rauh saking Mangupura, sakéwanten duk riin taler pangrauh saking Swecapura. Yéning wilangan titiang kirang langkung sampun wénten 280 satak 80 warsa. Ring galah puniki taler titiang ngaturang suksma ring prawartaka taler ring semeton sami, duaning sakaning kayun tulus lascarya nyudi genah titiang puniki anggén madabdabin paruman agung puniki. Titiang panglingsir jeroan Gedé Bindu saha semeton sami ngrastitiang parikrama puniki, mogi astu paruman mamargi antar labda karya manut tetujon druéning soang-soang. Ratu Ida Dané para pamidara sami, titiang ngaturang suksma tur nglungsur pangampura duaning dahat kirang panyanggrahan titiang, indik tata linggih, tata pasuguh, miwah tata titi sané tiosan, menawi wénten sané nénten manut ring arsa punika sami wantah sakaning kakirangan lan katambetan titiang. Malih pisan titiang nglungsur pangampura. Wusaning atur puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Suksma. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara selanturnyané ngwacén intisari Babad Arya Kuta Waringin. Inggih durusang. Om Swastiastu. Sekilas intisari babad Arya Kutawaringin. Dikutip dari terjemahan Lontar Pusaka Pemrajan Dalem Anom Pemayun, Jero Gede Sidemen, Karangasem. Om pranamyam siram sadiniyam. Prawaksya tatwa widnyayah sira grena stitya swakyam sawangsanira manggrayam. Bukti mukti itartam Wisnu Wangsa pataya swaram. Om Namo Dewaya. Purana Raja Sasana Candri Supralingga Buana. Om Sidirastu Swaha. Manuwangsa 530 Saka, sasih kawolu, titi 12, tanggal bulan terang, wara pujut. Ida Betara Guru menurunkan Paduka Rahyang di Maharaja Manu untuk membangun dharma kemuliaan di Medang Kemulan, Tanah Jawa. Mula-mula Paduka Rahyang di Maharaja Manu berputra laki-laki utama satu orang, bergelar Sri Jaya Langit. Dan Sri Jaya Langit menurunkan Sri Werti Kendayun. Beliau Sri Werti Kendayun berputra Sri Kameswara Paradewasikan. Dan beliau Sri Kameswara Paradewasikan berputra Sri Dharma Wangsa Teguh Ananta Wikrama Tunggadewa. Seorang raja utama yang berbudi luhur, kemudian menurunkan seorang putra bergelar Sri Kameswara dan seorang putri bernama Sri Dewi Mahendra Datta Gunapriya Dharmapadni, yang menjadi permaisuri Sri Udayana Warmadewa Maharaja Bali, melahirkan Sri Airlangga, Sri Marakata Pangkaja, dan Sri Anak Wungsu. Sri Prabu Airlangga mendirikan Kerajaan Kediri Daha, menurunkan Dewi Kili Endang Suci, Sri Jayabaya, Sri Jayasaba, dan Sri Arya Buru atau Sri Arya Pengalasan. Sang putri Dewi Kili Endang Suci adalah seorang pertapa, dikenal dengan nama Rake Kapucangan. Pada tahun Saka 964, Sri Airlangga dengan bantuan Empu Bradah membagi Kerajaan Kediri Daha menjadi Kerajaan Kediri, Panjalu, dan Jenggala. Sri Jayabaya menurunkan Sri Aji Dandang Gendis, Sri Siwawandira, dan Sri Jayakusuma. Sri Aji Dandang Gendis berputra Sri Jaya Katong dan berputra Sri Jaya Kata. Beliau Sri Siwawandira berputra Sri Jaya Waringin yang beristrikan Gandigari melahirkan Arya Kutawandira. Beliau Arya Kutawandira kemudian menurunkan Arya Kutawaringin. Bersama saudara-saudaranya para Arya Trah Kediri, Arya Kutawaringin dikirim sebagai salah seorang panglima perang ekspedisi Kerajaan Majapahit ke Pulau Bali. Keberhasilan ekspedisi tersebut ditindaklanjuti oleh Mahapatih Gajah Mada dengan menempatkan para Arya di seluruh wilayah Bali. Arya Kutawaringin ditempatkan untuk wilayah Gelgel sebagai Amanca Agung, membangun keraton yang disebut Jero Agung dengan rakyat 5.000 orang, dan wilayah kekuasaan meliputi Gelgel, Kemasan, Tojan, Pantai Klotok, Dukuh, Nyuhaya, Kacang Paos, Siku, dan Klungkung. Beliau melanjutkan membangun Pura Kahyangan Dalem Desa yang juga disebut Dalem Jagat, yang pada saat ini disebut sebagai Pura Dalem Tugu. Beliau Arya Kutawaringin kemudian menurunkan tiga orang putra dan seorang putri. Yang pertama, I Gusti Kelapa Diana bergelar I Gusti Agung Bendesa Gelgel. Yang nomor dua, Kiai I Gusti Parembu. Nomor tiga, Kiai I Gusti Candi dan Ni Gusti Ayu Waringin yang melahirkan Ida I Dewa Tegal Besung. Yogan muni ruaning buana pada tahun Saka 1274 Masehi, Maharaja Majapahit Sri Aji Hayam Wuruk melantik Ida Dalem Ketut Kresna Kepakisan sebagai Raja Bali dengan menempati istana di Puri Lingarsapura Samprangan. Beliau mengangkat Arya Kepakisan sebagai Mahapatih, Arya Kutawaringin sebagai Adipatih dan juga sebagai Tumenggung, Arya Kanuruhan sebagai Sekretaris Dalem, dan para Arya saudara-saudaranya sebagai penguasa di wilayah masing-masing. Demikian sekilas intisari babad tentang keberadaan Arya Kutawaringin bersama saudara-saudaranya para Arya di Pulau Bali. Kerta ikang Negara Semarajaya muang Singarsa samapta. Sebagai salah satu keturunan yang turun-temurun berada di dalam lingkaran pusat kekuasaan Kerajaan Bali, Trah Arya Kutawaringin melakoni banyak peristiwa sejarah, seperti pemindahan kekuasaan dan penyerahan Puri Jero Agung sebagai dan wilayah kekuasaannya, penugasan-penugasan penting kerajaan, dan peristiwa-peristiwa berdarah pemberontakan, serta sejarah pasang surut perpencaran demi mengajegkan Ratu Ida Dalem. Hingga mencapai zaman keemasannya yang dicatat sebagai The Golden Age of Bali pada saat pemerintahan Dalem Waturenggong. Sejak tahun 1704 Masehi dan setelah lebih dari 300 tahun berpencar dan berpisah, maka atas prasyarat yang telah menjadi kehendak perjalanan karma leluhur, direstui oleh langit dan bumi, seraya memanjatkan doa syukur kepada Ida Hyang Widi, maka keturunan Trah Arya Kutawaringin kembali bersatu dengan tetap membawa spirit kesatria Satya Ksama Mahotama, serta nilai-nilai luhur akur bersaudara, jujur, lurus, setia, sederhana, dan bersahaja. Semoga dengan penyatuan ini, Trah Arya Kutawaringin dapat menatap masa depan lebih baik terhadap pasemetonan, puri, pura, purana, serta terhadap Negara Kesatuan Republik Indonesia. Om Santi, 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 Om. Persiapan acara pengukuhan. Majeng ring Ketua Paruman Panglingsir, Saba Welaka, Ketua Umum Pasemetonan Ageng Trah Arya Kutawaringin, Sekretaris Umum dan Bendahara Umum, durusang ngambil genah sane sampun kacumawis. Pengukuhan pengurus Pasemetonan Ageng Trah Arya Kutawaringin olih Ida Dalem Semara Putra, sane kalanturang antuk pangucapan satya semaya. Majeng ring pengurus sane lianan lan uleman sami, mangda ledang ngadeg. Diam, diam. Suksma antuk galah sane katur. Mangkin jagi tiang wacen kata-kata pelantikan Satya Semaya. Dengan memanjatkan puji syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, atas segala wara nugraha-Nya, maka pada hari ini, Kamis, tanggal 1 Oktober tahun 2020, saya, Ida Dalem Semara Putra, Raja Klungkung, Bali, dengan resmi melantik dan mengukuhkan saudara sebagai pengurus ageng Pasemetonan Ageng Trah Arya Kuta Waringin. Saya percaya bahwa saudara akan melaksanakan tugas ini dengan sebaik-baiknya, sesuai dengan tanggung jawab yang dibebankan kepada saudara. Sebelum saudara mengucapkan Satya Semaya, saya ingin bertanya, apakah saudara bersedia mengucapkan Satya Semaya? Mengucapkan Satya Semaya dengan cara agama apa? Ya, bagus. Selanjutnya saya perlu memperingatkan bahwa Satya Semaya yang akan saudara ucapkan ini adalah mengandung tanggung jawab terhadap bangsa dan negara Republik Indonesia, tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, serta tanggung jawab terhadap kesejahteraan rakyat, serta kerukunan dan kesejahteraan pasemetonan. Satya Semaya ini di samping disaksikan oleh diri sendiri dan oleh semua yang hadir sekarang ini, maupun yang hadir secara online, jadi ini juga secara online. Juga yang penting sekali disadari bahwa Satya Semaya ini disaksikan oleh Ida Betara Kawitan, ya, dan Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena Tuhan Maha Mengetahui. Oleh karena itu, memang manusia hanya dapat mengetahui dari kata-kata dan perbuatan seseorang. Tuhan mengetahui apa tampak dan apa yang tersembunyi dalam diri saudara. Tuhan mengetahui kedua-duanya, apa yang diucapkan dan apa yang tersimpan di dalam hati saudara. Dan kepada Tuhan itulah akhirnya pertanggungjawab akan saudara berikan. Jadi pertanggungjawab terakhir adalah kepada Tuhan Yang Maha Esa. Selanjutnya, ikuti kata-kata saya. Om Atah Parama Wisesa. Satu. Kami Semeton Agung Trah Arya Kuta Waringin adalah insan yang percaya kepada Tuhan Yang Maha Esa dan berbakti kepada Ida Batara Sira Arya Kuta Waringin. Dua, kami Semeton Ageng Trah Arya Kuta Waringin adalah penerus perjuangan Ida Betara Sira Arya Kuta Waringin, mengutamakan persatuan dan kesatuan pasemetonan, kemandirian dalam mengamalkan dan mengamankan Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, serta menjaga keutuhan dan kedaulatan negara Kesatuan Republik Indonesia. Tiga, kami Semeton Ageng Trah Arya Kuta Waringin adalah pengemban amanat leluhur, mengutamakan kebersamaan dalam melaksanakan dharma bakti, baik dharma agama maupun dharma negara, dalam upaya mewujudkan pasemetonan yang mandiri dan sejahtera. Empat, kami Semeton Agung Trah Arya Kuta Waringin adalah patriot pembangunan, mengutamakan kepentingan rakyat dan pasemetonan di atas kepentingan pribadi dalam berjuang mewujudkan tujuan bersama Pasemetonan Trah Ageng Arya Kuta Waringin. Lima, kami Semeton Ageng Trah Arya Kuta Waringin adalah pelopor pembaharuan, mengutamakan kesederhanaan dalam sikap dan perilaku kehidupan, profesional, serta bertanggung jawab dalam pengabdian untuk keunggulan pasemetonan, masyarakat, dan bangsa. Om Santi, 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 Om. Nyukserahang pataka pasemetonan ageng Trah Arya Kutawaringin olih Ida Dalem Semara Putra. Inggih durusang. Pangukuhan puput. Majeng ring Ida Dalem taler para atiti sami durusang mawali malinggih. Ida dane sareng sami, acara selanturnyane sembrama wecana manggala pasemetonan ageng Trah Arya Kutawaringin. Inggih durusang. Om Swastiastu. Suksma ring pangenter parikrama, micayang galah ring titiang, jagi matur samatra ring galah dahat mabuat puniki. Bapak Gubernur murdaning jagat Bali, sane kaangganin olih Bapak Wakil Gubernur sane mustikang titiang. Palungguh Ida Dalem Semara Putra, sane dahat mustikayang titiang. Panglingsir Manca Agung Ida Sri Aji Tegal Besung sane kusumayang titiang. Panglingsir Arya Kenceng sane prasida ngrauhin sane kusumayang titiang. Panglingsir Arya Sentong sane prasida ngrauhin sane kusumayang titiang. Panglingsir Arya Belog sane prasida ngrauhin sane kusumayang titiang. Panglingsir Arya Kanuruhan sane prasida ngrauhin sane kusumayang titiang. Panglingsir Arya Pangalasan sane prasida ngrauhin sane kusumayang titiang. Bapak Perbekel, Ketua BPD Desa Mekarbuana lan prajuru desa adat lan dinas Desa Bindu, sami sane wangiang titiang. Para semeton ageng Trah Arya Kutawaringin, utusan saking kabupaten kota sajebag Bali sane tresna asihin titiang. Para pamidara pangrauh sami sane nenten sida antuk titiang nyarca siki-siki, sane dahat suksemayang titiang. Malarapan antuk pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa, pasuecan Ida Betara Kawitan, taler malarapan antuk manah suci nirmala, titiang pinaka pangurus agung, pasemetonan ageng Trah Arya Kutawaringin, rumasa garjita tur angayu bagia. Pisan duaning Ratu Ida Dane para pamidara rauh, utamannyane majeng Bapak Gubernur, Palungguh Ida Dalem, miwah pangrauh sami sampun ledang ugi nagingin pinunas titiang, sakadi uleman sane katur samaliha rikalaning aab jagat druene keni pandemi COVID-19 sakadi puniki. Duaning asapunika titiang ngaturang parama suksma. Taler ring panglingsir Jeroan Gede Bindu, saha angga sami titiang ngaturang suksma duaning sampun sami cumawis indik genah. Pisuguh miwah piranti-piranti sane siosan mawinan prasida satya semaya lan pangukuhan pangurus agung pasemetonan ageng Trah Kutawaringin mamargi antar. Ratu Ida Dane sareng sami, mungguing galah dina mangkin sane kabaos suba dewasa utama pisan, taler nepek ritakala tanggal 1 Oktober 2020, dina makilingin saktian Pancasila. Mogiastu sangkaning punika pasemetonan ageng trah Arya Kutawaringin prasida ngajegang dasar pasemetonan minakadi Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, lan Tri Hita Karana sane sakadi mungguh ring anggaran dasar lan anggaran rumah tangga pasemetonan druene. Ratu Ida Dane pangrauh sami, uningayang titiang mungguing unteng parikrama rahina mangkin wantah satya semaya lan pangukuhan pengurus agung pasemetonan ageng trah Kutawaringin warsa 2020, 2025. Parikrama sane wau sampun kamargiang edan majaya-jaya ring Mrajan Ageng driki, pinaka cihna sampun madasar manah suci tur manah lascarya pacang ngayah ring pasemetonan. Ratu Ida Dane sareng sami pamekas semeton ageng, titiang para pengurus agung pacang mautsaha pangrencana manut anggaran dasar lan anggaran rumah tangga sane sampun kacumpu ring duk dina Redite Pon wuku Julungwangi, pinanggal 2 Februari warsa 2020, pamekasnyane indik dasar lan petitis pasemetonan. Ratu Ida Dane sareng sami pamekas para angga pengurus prajuru ageng sami, titiang mapaungu ring majalarang antuk swadarma suang-suang, tincapang ayah-ayah druene, anggen cihna subakti ring Ida Betara Kawitan taler ring Guru Wisesa. Santukan midabdabin tur mikukuhin paiketan pasemetonan wantah silih sinunggil, cihna nangun Sat Kertih Loka Bali, sakadi pidabdab Bapak Gubernur murdaning jagat Bali. Ratu Ida Dane para pamidara sareng sami, utamannyane Bapak Gubernur Bali sane kaangganin olih Bapak Wakil Gubernur, Palungguh Ida Dalem Semara Putra, titiang nunas ledang ugi mapaica sambrama wacana, gumanti anggen titiang titi pangancan rikala titiang sareng sami ngamargiang darma agama lan darma negara manut swadarman titiang suang-suang. Ratu Ida Dane sareng sami wantah sakaning kaledangan lan pangrestiti druene, sami parikrama paruman puniki mamargi antar tur labda karya. Duaning sapunika, tan surud-surud titiang ngaturang suksma, ring titiang nunas pangampura menawi wenten ten manut ring arsa punika sami sangkaning kakirangan lan katambetan titiang. Pinaka wesananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Para atiti sami sane wangiang titiang, acara kalanturang antuk Dharma Wacana saking Ida Dalem Semara Putra. Inggih durusang. Ya, suksma malih antuk galah sane katur. Para sulinggih sane suciang tiang, Bapak Gubernur yang diwakili oleh Bapak Wakil Gubernur, para semeton warih Ida Betara Dalem Sri Aja Kepakisan ne tresnain tiang, para wakil para arya, Arya Kanuruhan, Arya Pengalasan, Arya Centong, Arya Belog, Arya Kenceng, Arya Kembin. Nggih, para arya, sapta arya sane rauh riki, tur para pengurus pasemetonan ageng trah Arya Kutawaringin, para uleman sané lianan, lan para angga pratisentana Arya Kutawaringin né tresnain tiang. Om Swastiastu. Kapertama, tiang aturang suksmaning manah ring Ida Sang Hyang Widi Wasa lan Ida Betara Kawitan iraga soang-soang, santukan antuk panglugrahan Ida, iraga riki mangkin prasida mapupul meresmikan pengurus Pasemetonan Ageng Trah Arya Kutawaringin. Jadi, kapertama selamat ring panitia sané sampun prasida nglaksanayang upakara niki di tengah situasi pandemik sakadi niki, nggih. Terus, punapi yang raris, nah, sapuniki ya kicén kan Ida Sang Hyang Widi Wasa ya kita terima, kita sikapi dengan bijaksana lah. Niki mungkin wénten pertanyaan ya, pitakén, kenapi kok tiang ngresmiang niki organisasi niki? Karena sedurungan niki kan ampun wénten organisasi sané maadan Pasemetonan Nararya Kebon Tubuh Kutawaringin gitu. Ya, ternyata niki wénten agak lian-lian, pateh tapi lian gitu. Jadi, Kebon Tubuh Kutawaringin wantah khusus ke Kebon Tubuh Kutawaringin, dados durung nglimbakang ke samian sapi pratisentanané Kutawaringin, nah niki nglimbakang, dados merangkul samian pratisentanan Nararya Kutawaringin. Dados nah nika, makanya tiang istilahnya ya semangat karena jagi merangkul sinamian. Jadi ten mabéda-bédaang di antara ketiga anu putran-putran Ida, ya. Jadi ya, cek jelas niki, santukan niki titik beratnya ke ulengannya ke pasemetonan, dados rarisang, dados nabdabin semeton, nitenin dija para sentanan Ida ngoyong, api di Bali, api di luar Bali, atau di Nusantara, atau malah di luar negeri. Dados rarisang nika becik, dados jagi nyikiang raga. Karena ampun selama niki kan wénten api nincapang bakti kén Ida Betara Kawitané ampun soang-soang di Dalem Tugu dan di Waringin, ya. Tapi nika jagi anggén ngaturang bakti kén Betara Kawitan. Tapi nabdabin semetonan durung. Ya, karena niki mangkin ampun akéh pratisentanan Ida, perlu taler nabdabin khusus nabdabin semetonan, gitu nggih. Jadi khusus sakadi sampun kautaraang ring daweg di puri bahwa niki adalah cuma nabdabin semetonan manten. Jadi ten jagi ngurus masalah api piodalan di Dalem Tugu, piodalan di Waringin, nggih. Jadi nika rarisang sané sampun mamargi soang-soang ngurus, nah, mangkin niki nabdabin semetonan, tapi ten terlepas taler kén ngaturang bakti kén Ida Betara Kawitan, nggih. Ampunang mereka itu terus ngengsap gitu kan. Jadi tujuan utamanya niki kan nabdabin mangda sapunapi para sentana Arya Kutawaringin niki lebih kompak, ya, lebih kompak dan lebih becik carane ngaturang, nincapang ngaturang bakti kén Ida Betara Kawitan lan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sakadi sampun kawedarang, di samping nika taler sapunapi jagi merukunkan pasemetonan, jagi bersama-sama komponennya masyarakat yang lain untuk membangun daerah, membangun bangsa dan negara, terutama Negara Kesatuan Republik Indonesia yang Bhinneka Tunggal Ika. Jadi ten negara kesatuan manten, tapi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang Bhinneka Tunggal Ika. Jadi enten Bhinneka Tunggal Ika ya percuma ten negara kesatuan gitu. Jadi nika, jadi niki harus tidak terlepas nih. Jadi nika becik, nanging ya nyidang ampunang masuk ke ranah politik praktis. Ampunang baktana pasemetonan niki ke mendukung-mendukung ke politik nggih, politik. Ulengang nabdabin semeton dén, nabdabin semeton dén. Karena yén pun masuk politik praktis, raga jak liu, ada kema, ada mai, kalang kabut terus nih. Nggih, terus becikan ulengang kéngkén ngrukunang atau nawang kondisi kesejahteraan pasemetonan. Jadi nika. Jadi makanya nika tiang sangat, tapi sangat mendukung, tapi yén ke politik praktis tiang masih sing milu-milu gitu nggih. Yén politik non praktis sih dadi, cuma yén politik praktis ampunang. Jadi nika serahang ke pribadi masing-masing, jadi masing-masing. Nah, niki masih ketemu sareng, karena niki kan Arya Kutawaringin niki jak manut prasasti pun kawaca nika kan ngajak Betara Hyang niki sangat erat sekali kaitannya ya, sangat erat sekali kaitannya. Apa bén wénten silih sinunggil keturunan. Mungkin anu Tegal Gesung. Oh, nika, dados niki wénten sané pun niki kita hubungannya sangat erat sekali. Baik secara organisasi, terus karena selaku patih, wénten selaku keluarga. Jadi dumadak mungkin ke depan iraga tambah rukun, iraga mangkin bertekad yén sampun rukun, jagi ngajegang adat dan budaya. Jadi napi sejarah sané sampun raga wacén inuni nika, ngiring iraga tetep lestariang, jadi lestariang, tapi ten lestariang manten. Setelah lestariang raga laksanakan. Sapunapi bisaman Ida Betara Kawitan ngiring nika laksanayang, karena konsekuensi raga ngangge para Betara Kawitan. Yén raga nganggon para ten Betara Kawitan, lén, nika lén. Tapi karena raga nganggo para Betara Kawitan, ya mestinya kéngkén pamargin Betara Kawitan, ya kénten jalanang. Jadi ampunang bén ngaé-ngaé baru-baru, walaupun raga mangkin pada dueg-dueg makejang, pada profesor, pada macam-macam, pada pejabat tinggi gitu, dia ngaé-ngaé. Karena apa ja né pun kawarisan oleh para leluhur iraga, nika jalanang karena konsekuensi, konsekuensi. Makanya yén tiang ba lén kénto, tiang sing masih milu-milu. Karena tiang tujuannya cuma kéngkén pamargin Ida Betara, kénten laksanayang. Ya, apakah luung apa jelék, tiang sing nawang. Tapi pokoknya kéto ketampi ya kénten. Jadi tiang masih, ya, niki sing ada di terah lén ya. Jadi sesanan tiang selaku Arya Dalem atau sesanan Trah Arya Kutawaringin, kéngkén sesanannya kénten jalanang. Walaupun anggo apa pak kuno untuk ini ya kanggoang kujang men. Nak kita ya ketampi kujang men, kayak gitu. Nah, ini kuno nak raga di Bali kan terkenalnya niki karena adat dan budaya kita yang khas. Adat budaya yang sané sampun raga warisin uling pidan nika, niki yang dikagumi oleh masyarakat dunia. Jadi ampunang mangkin diubah jadi, mumpung Bali dadi titik perhatian, raga ubah dén pang raga ngenah gitu ya. Dan raga ngenang, kawitan raga nang. Ya raga niki kan cuma penerus dogén, raga penerus dogén niki. Da raga ngaku pah raga né paling aéng, raga né aéng karena kawitan raga. Jadi nika. Nggih, menika saking tiang mungkin agak liu ya. Adik niki. Terus selamat jagi nabdabin semeton, mugi-mugi napi sami ampun kaaptiang mangda tercapai dengan baik. Ngiring kita pererat kembali napi-napi né sampun dipidan kalaksanayang oleh Ida Betara Kawitan. Menika saking tiang, Om Anubrata Kertau Yantu Wiswata. Om Santi, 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 Om. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara selanturnyané Sembrama Wacana Wakil Gubernur Bali, sapisanan ngresmiang pasemetonan ageng Trah Arya Kutawaringin, sané kacihnayang antuk nyuarayang gong. Inggih durusang. Inggih suksma aturang titiang. Kaping ajeng mantuk ring Ida Sulinggih, Ida Sang Maraga Dwijati, sareng sami sané sampun maraga suci, sané wangiang titiang. Taler Ida Dalem Semara Putra, taler sané banget sumang titiang. Kadis Perhubung Provinsi Bali, taler sané wénten riki, sané kesumang titiang. Saba Pandita, Saba Walaka, Paruman Panglingsir, miwah Pengurus Ageng Pasemetonan Ageng Trah Arya Kutawaringin, sané kesumang titiang. Para panglingsir, taler para atiti sareng sami, sané nyarengin acara puniki, sané kesumang titiang, sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang wénten atur samatra, lugrayang kaping ajeng titiang ngiring Ratu sareng sami, panglingsir sareng sami, ten wus-wusan nunas ica ring Ida Batara, pamekas Ida Batara Kawitan. Dumugi Ida asung kerta wara nugraha ngicén karahayuan karahajengan, napi pinaka pangaptian semeton-semeton titiang riki ring Trah Arya Kutawaringin, prasida ngamangguhin karahayuan karahajengan malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Sasanti anggawi bagia aturang titiang ring galah rahinané becik mangkin, nemonin rahina Wraspati Kliwon, Langkir sapunika, pinanggal 1 Oktober, nepek purnama kapat. Nah, niki rahina becik pisan. Sami becik pisan, 1 Oktober, purnama kapat, pamedal Ida Batara ring Besakih, pamedal Ida Batari ring Ulun Danu Batur, rahina mangkin nemonin purnama kapat. Titiang polih galah masadu ajeng rauh ring semeton titiang sareng sami, tatkala ngamargiang acara sané mabuat pisan rahinané mangkin. Sadurung titiang taler nglantur ngatur titiang, titiang lali, lugrayang titiang matur, sapatutné Bapak Gubernur Murdaning Jagat Bali sané ngrauhin ring rahinané mangkin, kémaon duaning wénten pamargi sané siosan, sapunika kawéntenané, titiang kajudi ngangganin Bapak Gubernur ngrauhin ring acara sané mabuat rahinané mangkin. Niki kesempatan becik pisan, titiang bersyukur sapunika, bersyukur titiang polih tugas mewakili Pak Gubernur mriki. Yén ten titiang polih tugas, menawi titiang nénten mriki rahinané mangkin. Niki kesempatan sangat baik pisan, sangat becik pisan, anggé titiang néwék, polih titiang masadu ajeng ring panglingsir-panglingsir sareng sami semetonan Trah Arya Kuta Waringin. Bidih-bidih wau sampun piragi titiang indik pamargin panglingsir duéné, babad duéné, wit saking Jawi, matilar saking Jawi wéntenan ring Bali sapunika. Betul-betul titiang miragi wau terharu, kagum, bangga ring pamargin lingsir-lingsir duéné. Titiang bayangkan andai kata sakadi napi mangkin sampun kamargiang ring semeton-semeton titiang riki ring Trah Arya Kuta Waringin, sami masikian sakadi niki, amet ja kuat gumi Bali sapunika titiang bayangkan. Luar biasa. Iraga sareng sami, semeton sareng sami niki betul-betul ampura titiang maosin orang-orang pilihan. Yén ten orang-orang pilihan, duk kapan Ida Betara Langit saking Majapahit ngutus manah semeton duéné ka Bali. Pastika niki pilihan-pilihan sami. Nah, niki mangkin polih galah becik, mapumpul, masadu ajeng, ngiring mangkin lanturan, napi sakadi wau sampun kapidatang antuk Ida panglingsir duéné Ida Dalem, ngiring sareng-sareng ngajegang ngwangun jagat Bali puniki mangdanin becik. Nah, rahinané mangkin wau sampun taler kamargiang pangukuhan pengurus. Niki taler acara sané mabuat pisan yén rah titiang patiwima pasemeton dué saking riin menawi sakadi sampat lidi sapunika. Wénten rika lidi siki paglantas, wénten riki siki lidi paglantas sapunika. Yén mangkin nanggan mangkin lidi, pikenohné harus napi menanggi lidi siki kalih. Nah, mangkin duaning sampun masikian, sampun wénten tali pinaka panegul lidi niki wau kabaos sampat mangkin. Dados antuk nyampat, dados antuk madedas-dedas. Niki pengurus duéné yén rah titiang patiwimba wantah pinaka tali panegulan. Negul pasemeton duéné sami mangda wénten pikenoh, mangda wénten pamargi yang titi pangancan tugtug ring pasemeton dué sareng sami ring sajeroning ngamargiang swadarma kahuripan. Méweh ngamel pasemeton sakadi mangkin méweh pisan. Perlu kesabaran, perlu keluasan. Duaning semeton duéné pastikang titiang sampun sakadi titiang ring panyaman-panyaman titiang, ring pasemeton titiang. Heterogen makéh pisan. Ring pendidikan, ring pangupa jiwa, heterogen makéh pisan. Nyikiang pikayun niki abot, abot pisan. Perlu keluasan, kémaon perlu taler ketegasan. Titiang boya nasikin segara pastika sampun pangisi titiang riki ring Trah Arya Kutawaringin, sakadi atur titiang wau bobot sampun wénten, ten ja méweh jagi margiang swadarman duéné. Nah, bilih-bilih sakadi mangkin taler Ida Dalem usa maosan ring sajeroning panjak duéné boya di Bali manten sajebag jagat sami niki katimpa antuk gering ageng. Niki taler yén kamanah titiang peringatan, peringatan saking Ida Betara. Napi mawinan titiang maosan peringatan, pastika wénten sané napi nénten seimbang, nénten harmoni, nénten ajeg salami puniki. Niki menawi titiang ngantenan boya sekedar hanya wabah nénten. Satu peringatan bagi kita semua, ada sesuatu yang disharmoni, yang tidak seimbang sajeroning iraga ngamargiang kahuripan. Durung wénten Covid, titiang sareng gubernur duéné sampun mataki-taki, sampun kangkenan titiang, sampun keni antuk titiang nebak di Bali ini asané ada masalah. Ada masalah-masalah ketidakseimbangan. Ketidakseimbangan antar sektor pariwisata duéné terlalu mendominasi ekonomi dué ring Bali. 65% pendapatan dué ring Bali mawit saking pariwisata. Pertanian dué tersingkir, alit-alit dué siosan tersingkir sami. Sami pariwisata. Kaping kalih disharmoni ring wilayah. Iraga riki ring Badung pamekasné pisan, napi malih né sungkan. Né nyaga né sungkan di rumah sakit polih jinah. Menawi semeton titiang wénten menawi saking kabupaten tiosan, durung wénten ngantos sapunika. Niki kesenjangan antar wilayah mageng pisan. Wénten sané luar biasa makmur pisan, wénten semeton dué napi malih kalangge Kalamas Tamba marikan menawi ta angge tumas ajeng-ajengan kantun kirang. Niki kesenjangan-kesenjangan. Taler kesenjangan skala kelawan niskala. Niki makéh sakadi Ida Baos Dalem wau. Kandik tikul alih idah-idah. Napi né sampun picang ring Ida Lingsir Ida Langit, buin ganti magenep ledagingan. Sehingga timbul ketidakharmonisan sareng pamargin lelangit. Ida margi ngangin raga ngawan mangkin. Duaning pang kola lén, pang kola modél sapunika. Nah, niki timbul ketidakharmonisan, wénten pinget sané kabaos mangkin Covid-19. Niki. Nah, napi mawinan titiang baos pinget? Duaning Covid-19 niki mangkin nuntun iraga mada ngamargiang atiga né patut kamargiang. Nah, niki menurut WHO, yang niki kabaos protokol kesehatan. Siki, jaga kesehatan. Kaping kalih, jaga jarak. Kaping tiga, jaga kebersihan. Manut pisan ring visi pemerintahan duéné, nangun Sat Kerthi Loka Bali, menjaga keseimbangan alam Bali beserta isinya sekala dan niskala. Manut pisan niki. Napi yang diingatkan, enten nang raga malih keni Covid, dagingnya patah amenika sajan. Boya ya sesederhana ya mangkin wénten kabaos jaga kesehatan. Jaga jarak, jaga kebersihan. Yén nang mangkin jaga kesehatané, makolam mangda cukup 7 jam, yun-yunin mangda becik, olahraga. Kemaon di balik jaga kesehatan yén manah antuk titiang, duaning sami sehat, seger, gelem, idup mati, lara pati nika sangkaning duén Ida Betara sami. Niki peringatan saking Ida Betara. Wénten sané lupia, wénten sané engsap ring pamargin Ida Betara. Nah, titiang yakin semeton sareng sami ring riki ring Arya Kutawaringin pastika sampun becik. Kemaon wénten. Wénten kraman raga menawi lupia sampun bes kepingon sampun ring kemewahan duniawi, lali ring Betara. Engsap ngodalan. Engsap ring rena, engsap ring utang. Utang ring rerama engsap. Utang ring guru engsap. Beben utang ring Ida Betara sing tepuk Ida. Nyanget ben engsapné. Niki jana pakéling dalam bentuk jaga kesehatan. Nah, kaping kalih, jaga jarak. Nah, jaga jarak niki macina mangkin bentukné harus minimal 1,5 meter. Sapunika jaga jarak niki. Pakai masker. Nah, niki. Karena droplet pes dué kocap niki yén nang baos langkung mungkin setengah meter, setengah meter. Ngangge mangkin masker. Yén reh kamanah antuk titiang. Nggih. Yang pertama kesehatan, yang kedua jaga keamanan, yang ketiga jaga kebersihan, oh, kesehatan sampun, jaga keamanan antuk menjaga jarak, menjaga dengan masker. Napi pikenohné nika sami? Kamanah antuk titiang mangkin gumi magedik pisan. Munyi sah-sauh, saling sikut, saling singguk. Niki cian mangkin pamargi, tekep bibih, joh di awak, da saling singguk, da munyi tidong-tidong. Niki. Harus i Covid dan saking kuping masuk. Harus i Covid dan saking penyuriané masuk, saking riki masuk. Dadi tolih, dadi dingehan. Kalau men sing resep ben, sing patuh ja kena, bedik ngomong sapunika. Niki daging kaping kalih. Pakéling ring Covid ring raga sareng sami riki. Nah, kaping tiga mangkin jaga kebersihan. Nah, sampun makudang-kudang yadnya sampun kamargiang. Ring lebuh sampun nyabrang kajang kliwon sampun ngaturan nincap sampun eka sata panca sata ngantos Tor Agung sampun margiang menjaga keseimbangan alam semesta. Niki kan wau ring nilai-nilai, durung ring perilaku, ring parilaksana. Niki pesan kaping tiga saking Covid. Iring yadnin mangkin jaga pican Ida Betara, iraga sareng sami niki wantah pakemit, duén Ida Betara wantah ngemit. Sami jagat Bali niki jagat nak dué untuk Ida Betara. Jaga polih mangkin galah ngemit iring. Angge galah sané becik niki, angge margiang swadarma, kepungkuran pet iraga niki malih mawali, mangda ten ja malih mawali dados pakemit, malih pang jeg encep ja malih pidan masikian. Mangda nénten malih bulak-balik bin mitis belaseng bin mitis menika. Nggih. Yén sampun becik pamargi ya, pastika sampun becik jagi panggih. Nah, semeton titiang sareng sami, panglingsir-panglingsir sareng sami malih pisan titiang nunas, boya titiang niasik ring segara wantah mapungumatur pakéling sapunika kawéntenan yén dinten titiang matur iwang titiang. Duaning titiang polih genah sakadi mangkin kocap dados wakil gubernur, yén dinten titiang matur ten pakéling ring semeton titiang, titiang manawi tuna ring sikian. Pastika sampun atur titiang, makéh kakirangané, makéh kaiwangané, tanyakan sané becik mangkin, ten kémad titiang nunas geng pangampura, dumugi Ida Betara asung nganugraha napi sakadi atur titiang wau, tanyakan mangkin pikukuh pasemetonan duéné, ngajegang pengurus duéné riki ring pasemetonan Arya Trah Arya Kutawaringin, mamargi antar kasinaran antuk Ida Betara. Nika atur titiang, malih pisan nunas pangampura, puput titiang atur titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Kalanturang antuk nyuarayang gong olih Wakil Gubernur Bali, kasarengin olih Ida Dalem Semara Putra, lan manggala pasemetonan ageng Trah Arya Kutawaringin. Inggih durusang. Kalanturang antuk nyukserahang dana punia olih Wakil Gubernur Bali, sané katrima olih Manggala Pasemetonan Ageng Trah Arya Kuta Waringin. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, kadi asapunika acara rahinané mangkin. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.